Manlain-lain na produkto hali sa man iba-ibang runa kan rehiyon ang liwat na ipigtampok sa Fiesta Haraya kan Department of Trade and Industry Bicol. Kasudma kan formal ining buksan sa publiko. Pero sa mga day pinalagpas ang tyansa na maging eksibitor, ang coffee abaka artist na si Joanna Paula de Leon kan Union of Katandunganon Artists and Talent o UNOCAT na hali pang Vera Katanduanes. Sigun kay Joanna, sa tabang kan aktibidad, mas mabibistuhan pa kan publiko ang sa indang probinsya. Ang mga produkto man na sa iyang maibebenta, ang itatabang niyaman daa sa mga kababayan niyang nirapado kan bagyong Pipito. Yung DTI kasi is talagang sobrang laking tulong sa mga tulad namin kasi bukod sa nabibigyan kami ng opportunity like dito, nadadala kami sa mga mall or something sa ibang lugar na nabibigyan kami ng support para ma-showcase namin yung mga talent na meron kami and yung mga product na meron kami like mga local product na hindi lang mga paintings, pati na rin yung mga abaka bucket hat, mga gowns or something lahat na gawa sa abaka. Nagbali man bilang eksibitor ang 59 anyos sa sinanay Marilyn kan Barangay Cubo, Tabaco City. Napigbida man ang sa iyang mga panindang tabak. 1988 kan puunan niyaman ang siring na negosyo. Istorya niya, mas nabistuhan ang sa iyang mga produkto sa mga pagbali niya sa mga pigbubuksan na aktibidad kang DTI. Pa-trade per si DTI, pero may akong present sa OKB. Tsaka sa ibang mga DTI, pag na-invite, kaya maski sign kami nagduduman. Apwera sa maitampok ang creativity kan mga Bicolano, asin mapromotir man iba-ibang produkto hali sa na probinsya kan rehiyon, obheto kan trade fair na maipabisto man magin ang kultura kan man iba-ibang probinsya. Kaya sa mga gustong magbisita asin mamakal, makukuha ang Fiesta Haraya sa ground floor kan Ayala Malls, Legazpi sa Legazpi City. Madurar ang trade fair sundo sa Huwebes, Nobyembre 28. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.